ég er að gera núna, pabbi. Best idea I've had all day. Perfect. That looked bad. Just cause, can I call off duty or things? Galley. Freeze! Break up! We have. Örgulega hennar riddarinn, hennar konu riddarinn. Nei, heldur að hennar Lúskver eða eitthvað. Lúskver. Nei, það er eitthvað í tæjar 20 í Battlebook. Hún er eitthvað 1. Eða season 1. Við season 2. Nei, eða PlayStation Plus. Okay. Í hverju vann hann? Það maður ekki spí að maður er í að maður lendir hún á náttúrulega blætópi eða?
Gotta be. Leó, hvað mér til að spila með?
tjekkaði. Nei, það er langt í það. Það svo mörg update sem ég þarf að ná í. Oh, hello! Ha? Hvað að maður hjúta með það? Ég það við. Já. Ég man að það svona svaklega hátt. Emma, hættu, ég rassi í andlitið á hennar. Já, þú erum við að kýta. Hættu. Já, Emma, ég er nýtt. Já, Emma, þú er meitt, þú sakkar. Emma, hættu. Ég er ekki gera neitt. Emma, hættu. Ok. Hvað heitir hann Brynja, eða þetta er hann? Binni Borgars, Binni. Heitir hann Binni? Nei, svo hann er. Sönni. I should buy another boat. Láðum hann að rífa. Leggin. Æ, come on. Það var að... Það var ég svo að fyrir... Ná, þú veist að ég er búin að taka tvo leik í leik. Í dag myndi ég. Þessu leik. Hver er að leika Anna Thomas? Þetta gerði ég. Vá, það er bara allir núpar þessu neikilega, veistu. Hvað er það að tala leik? Það er allir leik fyrir. Það er það að lífa. Það er þú búið leik fyrir. Hún sem að fæja. Snýr í æg. Já, hún sem að fæja. Spila hann ekkert í season 4. Nei, ekki neitt til það. Bara í byrjun. Ég er búin að hafa öll spökkum þessum. Já, en þú er rýmna að klára þetta.
Já, ekki einu sinni, þú ert ekki búin með season 2, Belver. Já. Ok, hvað með það? Æ. Ég er búin með það. Nei. Jú, eða nei, tvö, season 2. Ha? Ha? Mamma. Ha? Ha? Varst í morgun þegar ég fór í vinnuna? Já. Já? Þú sagði mér ekki að spila alveg rosalega mikið. Já. Já. Hefur ekki búin að tala til það enn? Ha? Og já, bara, mamma. Bara grænjandi rigning. Nei, það var grænjandi rigning á hann, ég vissi ekki að það væri sól. Það búið að vera eitthvað það skiptir engu máli hvernig veðrið. Það getur verið meira í tölvunni. Út af gifsinu? Já, það getur ekki verið meira en þú knöppur með tölvunni, alls sem okkar með veðrið og það getur ekki gifsið. Ok. Það er maður annað. Ok. Ok, ég get alveg daginn um umfyrir, nokkar dagar sko. Já. Nei, ég vil ekki. Já, bara þeir eru grunni sjöngbúðan. Já. Ok, mamma. Allt í lagi. Þú skilur það alveg. Já, ég er bara glatt. Já. Lega, geturðu leikið? Ég veit ekki að leikið. Já. Mamma. Já, ég er fyrir stöftur. Já, ég er bara klár. Já. Já, ég veit það. Ég bara öll að það. Ok. Það alveg. Ah, hvað við þú? Ég það alveg. Já, það til að. Ég var að byrja að lúpa. Ég er bara að taka pási í tóta. Í tófinni? Já. Og þeim leik, hún var allega. Ég pási í tóta. Nei, við erum að spila mokkur. Það getur það. Nei. Já, ég tek pási í tóta. Já, ég bara klára leikinn. Það er fyrir myndir. Hvað er þetta ég? Ok. Já. Er svona þetta myndir? Það er þetta ekki fólkbóta. We've lost visual contact. All units, fan out and search. Ok, bye. Það sjálf nefnir að mjúta hana. Það er sjálf nefnir að mjúta hana. Leo. Locate the rebel immediately. Do not let him escape. Leo. Leo. Naval forces are inbound to provide additional support. Leo. Akkur er sjálf með mjúta hana. Ah.
Är det en motor? Nej. Já, ég tala ekkert rosalega mikið, sko. Mæki minn líka svo lýlur, hann dettur alltaf hann niður. Na, það mjög erfitt að tala. Na. Já. Já, hann góð. Ó, gæja. Þetta kring hætja. Mæk mér eitthvað. Það bara út. Initializing search protocol. Find the target as soon as possible. Ég vona sem er byggsýnt. Þessi trappi. Unable to locate target. Terminate search. Ég með Max Wood strax, ég var með svo tvöld og það. Nú, hann lefra. Hann lefra. Sorry, fratri. What's the situation? Have we lost him? Report! My leader. Leo, kom þetta að klikka. Kom þetta að klikka upp á því. Hvað að spila? Ó, ég er ekki svo clean headshoti. Þú þarf að tjónka það.
obviously. I'm here. Yeah. Huh. Yeah, I'll go. Couldn't learn. Yeah. Nay. Nay, you're sure of me, bro. Oliver, yeah, I'm gonna update us. Yeah, you can. No, you can't get from Korean. You have to meet your season 4 was not. Bytti þetta bara að prófa eða bara að checka lík hann er að ég, leikurinn minn er að öppi þessi ég er búin að vera ég er ekki búin að spila hann svo lengi ég á nema Harli nokkur klukku til að það svo morgun Þú veist, ég er búin að missa svona
20 uppdatum. Halli massíf. Halli bara flaga eftir. Ég þarf bara einn eftir.
Can I have your autograph? Or maybe a parachute ride? Sometimes I feel bad for the general's men. Oh,
That can't be good for the engine.
Thank you.
Dispatch, come in. Why is no one responding?